Diri. Magpapakanvas siya. Pero mo kun Oh, may-ada na po in charge didi, ma'am, duduha. Opo, makuan la po kami pagkadi kun Aga man la kamo, ano, aga la kamo. Carabao grass. Aga la, ano kamo, ano, aga? An duduha. Sa semana, ma'am. Nakakasala. Oh. Sige, makadi ako, ano. Ah, sige ra. Inay. Oh, masarit la, tas mabalik la ito pa. Oh, makatani kami. Ay, nagmotor la kami. Eh, nagmotor la. Ah. Motor la kay. Tatanungan niyo nga di carabao grass? What, mga waray turog. Hindi, biniling lura ito eh. Sa akin, kuan, ma-landscape. Ay, namon sangkayan una didto ha Takrigaya, an nagbabaligya han bibingka ta kay na-bankrupt na kay puro utang. Inababayad. Waray nakakada. Di ko daro mga may pagsasaka nga dito. Nakakuan ta kay ikaw ba dito? Ah. Aray. Ay, ato, iba nato nga kaon, may mga utang, waray bayad. Basta yan, ah. Oo, gad, waray na, waray na nakakat. Nasumban na, ada pag pinanukot. Ano na, ako, mga bungaw. Bitaw nga, may pagninegosyo niya, eh. Kay puhunan pala, ano? Aray, babaligya pa niyo. Pawis. Ate, sige, buwas. Bali, aga lang ay kamo, adi. Kun matapos lahat pagtatanom. Oo, makadi la pagtatanom. Oh, sila dinhi. Oo, adto. Ini. Nga dili wa ta kaluyo. Next week. Kada semana man la. Start na kamo? Oo. Adto kaluyo. Aw man la ta man tas, tas balik la ta farm. Aw, ini ginpapakuan nga tas nira mayor. Yes. Okay, nag-isog daw kami mayor. Kalbo na kasi. Pero matubo na, kay pag-iinura na, di ba? Maturok, maturok naman la tiyaw, kita na tubo. Turok na. Malaksit, malaksit tumubo. So, dito dida nga panot pala. Kukuha na natin yun. Papabutangan mo. Next week ba, marabong na nga nito. Pwede yun. Basta mag-iinuran, marabong ino. Kita, may damo na natubo, ano. Okay, basta mag-iinuran, malaksi na tubo ito carabao grass. Pero carabao. Damo to, damo tira nga klase nga mga grass. Damo ito. An manipis ngani an dahon. Iba ito, iba ito Fragras. Ngaran. Diri ak maharap. Iba ito. Bermuda. Basta damo, damo ngaran ito. Pero Bermuda, kay di ba nahalapad Bermuda. Ato yan, Fragras maupay. Nana? Damo. Nahalapad hiya, pero bansod la ito. Basta ini, damo nga klase. Diri magtais. Grass it ngaran, damo. Damo nga klase, iba-iba it kuan niya, mga hugis. Pero may ano kasi carabao, may carabao, ano, nga may para grass. Ano ito, sa halo-halo na lang kita. Kaya na, amo ito in charge kaniya, nagpakiana. In charge hin? Babae, di ba? Eh, matuyod, di. Regular nga na ano? Regular. Oh, regular. Amo ito, amo ito, regular. Rafi. Ito man. Buwan. Pero yung pa ito. Kay admin ako nga. Kay Lloyd problema, admin ka na. Ay, hindi ra tapos na ito, napasa mo na? Kay sugad ini, ako na idi ano, admin. Palakat ak nira sa City Hall. Okay. Magasa ako ini, saka-saka. Sige dayon, Mayor. Adi, pirmahan. Yun, adi. Magin diretso ka na la, kay may damang karakaton. Hino nagpapasa ni Ma'am Ellen? Ako ini, naghimo. Ay, imo ito. Nahatag ko na Ma'am Ellen. Kita, waray naman niya di Ma'am Ellen. Kasubo pa lugod ako sa ibabaw. Sakto la. Di, banda, di mo ito ipapasa. Didto. Man na. Sakop. Okay lang. Sige. Istorya ko nan mga taga-back. Ano pa man ini, may kuan kayo na. Mag-i-snack naman kita. Tama. Eh, ikaw padara. Nanguha ko mga snack na tuha. Boss. Sayang. Balik to, makadi na kami. Balik pa ginuwatan ka, di. Ayaw, dok. Sige na. Mabalik ako. Inay, inay, giya. Ang laon, anay, nagutom. Aray, exercise gud man ito nga matindi. Ba, diri ta ruma, ba, ano na nga, sinabi ka nagtulog, eh. Nakalusad, nagkulog. Nakakabanding daw la namin.